lo ti. Si ngai ti aw, nu le pawl, fa kan pai ih week ah cawhnawi a ṭha ti, a laka lo rih lo pek khal in nan in duh lo cu. Cawhnawi man khung maw? Khuaitizu te man khung maw? A luan ih luang si lo sawn. USA hi kan ih Laimi hrangah cawhnawi le khuaitizu luannak Kanaan ram si ko lo sawn a ti. A pom dan, a run sim dan kha. Za theology ziang a bang ti kha ka rel duh dan ah. Khati vek ih a pom ih a lungawi kha ka ṭawm nasa, ka lungkim zet. Nang le kei kan ra thleng ve so. Malaysia ah thleng duh zet nan thleng ngah lo ka vuimi cu. Anmah thawn ka ṭap tlangmi an tam. Putar pakhat cu siapa ti, atu le tu in ko, a fale tu le tu in ko, thlacam dingah. Pastor ziang hmang ngaihsak lo tampi lakah, anih cu tu le tu thla hung cam ding le kha tu in ko cingcing. Hang tuah kan tinak an um. Dam lo. I timi cu, ka mitthli hal rori thla ka cam hmanah. Tahan kan khua ihsin kan neih le kan siam hmuahhmuah kha a daih lo ih ka ti, kan ti, kan rai. USA feh ding ka ti. Malaysia ih ka ruang phum ding cu a ngai ka ngai thei lo, thla in cam sak aw maw, nung ding in USA leiram ve khatte ka va pal khalle ka diriam a ti. Ka ṭap rori thla ka cam thei lo. Sim duhmi cu, nang le kei kan fel ruangah maw kan ra thlen hi? UN ih kan ṭong thiam tuk ruangah maw? Tu kan unau thleng hrih lo tampi um, Kawlram an kuatmi um, thlanmual ih kan phukmi um, LCF lai ah. Na sa ho. Curuangah Joshua ih a timi hi kan fel, kan ṭhat man a si lo. Bawipa kan parih a lungawi a si ahcun, amah Pathian in in hruai ding ih, in nehsak ding ih, khai ram ah kan um ding sisi, a ti. USA ah kan rak um, Pathian ih hruainak a si. Red Indian ram ah Mirang pawl an ra, tuni ah Caucasian an ti aw ve maw? Africa ram pawl hi African American an ti ih, kannih Asia pawl hi Asian American kan ti. American ti zen ngah ruah tla kan hei uar thau pang. Ih Joshua ih lungput nei in Bawipa ih in zaangfah ruangah kan ra thleng ih, Bawipa kan parih a lungawi si le, hitawk ih rammi pawl in in duhdawt ding ih, himi rammi pawl hnak khan in a hna kan ṭuan ding ih, a sunglawi zetmi a hnaṭuan sungah kan ṭuan ahcun Pathian kan parah a lungawi ding ti hi si kan ruah ding. Joshua sung ih bung 6 cemnak ih kan langmi kha mawi tuk a ti. Ziang a ti. Bawipa Pathian cu Joshua hnenah a um ih an ram pumpi ah a hmin cu thang dutdo a ti. Kha ziang so? Joshua in Moses ih Pathian a rinsan vekin Pathian a rinsan ih Bawipa a zum dan hi a maksak tuk. Midang pawl ih zum cu a nek tuk ih anih zum dan kha a nasa tuk. Curuangah na par ka par ih Pathian lungawinak dingah a hmin men zumtu si hlah uhsi. A hmin men piangthar ti aw hlah uhsi. A hmin men thutak ka thei ti au le pang hlah uhsi. Nunah zianghman um lomi thutak ka thei ka hra au kha. Tidim kan rualpa pakhat in, tu lai Laimi Khristian pawl cu dungthluntu Peter ih tluksiat lai hman kan tluk lo a ti. Ziang si, simfiang ni ko kan ti. MBC Youth Conference Ṭawngci kan feh lai a si. ZBC Youth Conference na ma kha Kalaymyo ah kan tong aw ih. Tono kan rel. Devotion ih a simmi kha kan sut ih run sim ve. Peter cu thi a ṭih. Jesuh Khrih, na thihnak a thi ding. Mi hmuahhmuah an tlan ṭheh khalle kei cu ka lo tlansan lo ding ka ti. Amah tein kha ralṭhat a cuh ciamco nain a ti. Jesuh Khrih an kai ih an ei hruai khan cun dungthluntu midang pawl cu an mei an phir ih khuilam an hlo cu thei hlah. Peter cu ral cu ralṭha thotho khami inn sung tiang va lut ngam a ti. Midang lut ngam lo a ti. Va lut sinain pakhat pa ra ih, ai, nang hi kaihmi Jesuh thluntu na si mang e ti. Na simmi ka thei lo. Ka si, ti ngam lo cu. Nunau pakhat ra i, "Na si ko e, na si ko e," ti. "Minu na timi ka thei lo," tlan. A vei thumnak, "Na si ko e, na aw cang cawi na dang." Jesuh zumtu mi piangthar taktak cu kan aw cang cawi in a dang ding, kan mitmen in a dang ding, kan in duhmi a dang ding, kan ei duhmi a dang ding, kan ṭong nuam timi a dang ding, kan rualpi kommi tla a dang ding. Company ah tlawng ah kan tlang cio cio nain rawl ei hlanah, ti in hlanah ziang kan tuah timi kha a dang ding. Piter kha tluk i a tlusia, "Ka si lo e," ti i a pheh rero cung hman in ziang an ti. "Na aw cang cawi in a dang, Jesuh dungthlun na si ko ding," an ti cu. Kannih cu ka piangthar e, thutak ka thei e, zumtu ka si e kan ti nain, "Si ngai pei maw, kha pa kha piangthar ngai pei maw, kha nu kha piangthar ngai pei maw," in ti cu si lo so. I ṭhuan a sa kha mi pa cu i sawh na sa. Piter i tluk siat man tluk lo zumtu mino kan tam tuah ti. Youth conference a fehtu pawl kha in sermon na sa. Tuzan ah te Joshua cun amah le mah rinsan awk ding samphang tiang hmanh a hmu lo i, "Bawipa, nang lo cun," a ti i, thangṭhat hla mawi kan ngai vek khan, "Hi leitlun ah nang lo cun ka nung ngam lo," a ti. Moses khal in, "Bawipa, nang i kan hnen i na um lo ahcun kar khal khal kan kar ngam lo," a ti. Joshua in a sayapa i ṭong vek cek ci in, "Bawipa, kan par i a lungawi lawngah," a ti. Duhdawtmi, Bawipa na par i a lungawi lawngah, na innsang tlun i a lungawi lawngah, so na innsungsang kha nan hmuingil ding, thluasuah nan don ding, kan don ding. Kan kawhhran tlun i Pathian lungawi lawngah kan rem aw ding. Cu lo ahcun soisel awk hi ka thawt zawng si ding. Pakhat le pakhat ngaidam awknak timi hi minung lam ahcun a um nan ti men ding nain thinsau lungfual pawl pahnih pakhat lawng nan si ding. Kei cu amah ka khan lo. Ka thinsaunak in a daih lo ṭheu. Pastor ka sinak in a daih lo. Pinsin la zik thlang ka sinak a daih lo. Pathian i ṭanpinak lo cun ngaidam theimi kha ka nei lo. Joshua in a hmu fiang, Bawipa kan par i a lungawi ahcun, a netabik ah Bawipa parah cuti vek hi a nasa zetmi uncommon faith, midang i neih lomi faith, sipai 12 rinsanmi pawl na va feh, 10 pawl i neih lomi faith, Kaleb le amah lawng i an neihmi rinnak cu ziang si ti le, Bawipa kan lam i a ṭan ahcun, Bawipa kan par i a lungawi phawt ahcun, kan neh thei lo dingmi zianghman um lo. Pathian min sunglawi seh. CCBC minung malte takte kan si. Hnaṭuantu 100 hman kan kim cuca lo. Asinain biakinn kan sak ding. Kan len ruangah kan sak thei lo ding. Kan fim ruangah kan sak thei lo ding. Bawipa kan par i a lungawi ruangah kan sak thei ding. Bawipa kan rinsan ruangah Bawipa in in lei sak ding. Kan neh lo i kan timi hmanh kan kut ah in hum ding. Pathian rinsan lo ihsin hnaṭuantu in kan um cia kan khuan ding kan ti thei tuk ding. Rel bang hlah maw? Na ṭuanmi le ka ṭuanmi na ngahmi kha rel tlak si lo Bawipa i hmai ah. Bawipa kan par i lungawi, Bawipa kan lam i a ṭan lawngah innsungsang i na hmuitinmi kha na hlawhtling ding i, kawhhran i kan hmuitinmi kha kan hlawhtling ding i, kan miphun i hmuitin kha kan hlawhtling ding. Amalek ral tam zetin Israel mi malte kha an cim, an cim, an nuai nek nek. An mal nain Bawipa an lam i ṭan ruangah. Tuihsun ni tiang, kan dung naite tiang ka zoh, Israel pawl an hruaitu pakhat a thi. Cumi i an thusimmi, an vuanci pa i thusim, Obama i thusim pawl kha ngai thei, an thuanthu pawl ka hawl ciamco i. Tuni khalah fate takte sinain Arab an kiangkap ah ram lu zi an mah nak i let let sinain an dai ngam lo so tuni tiang Israel hi. Pathian cun ziang si maw an nunnak hmangin a seng maw seng lo maw? Mi hrekkhat in the church timi khi Thuphuan sung ih nganmi kha. Martyr, kum 7 harnak martyr, hngawngtan ihsin rundamnak an lei ding timi kha, kha kha Israel pawl hrang si. Tuni ah Jesuh Khrih kha Messiah ti an zum lo cu. Sinain khami ah cu zum lo thei lo ding ti si. Cumi pawl kha lak kawi, lak kawi ih tuni ah kawhhran hrekkhat cun, Thuthang ṭha simtu hrekkhat cun, Bawipa thlacam tiang kha, khami lam ih cam dingmi si, kannih cam ding si lo. Jesuh Khrih in a zirh lai ah khan a rak cam zo si kho ti. Cutin nan cam ding tiah zirh zo ih, kum 7 harnak lawng nan cam ding timi ka Baibal hrilhfiah ka zoh rero ka hmu lo ih, Watchman in a nganmi si a au ih pakhat in an ti. Ake, Watchman ih cu Baibal ngantu le si tel lo. Amah le tawkah Pathian a rak hmang cu si. Ka sim duhmi cu, ka tarlang duhmi cu, Pathian in Israel malte kha a umpi ringring ih, khalai ah Amalek ral tam zet an si nain, anmah ih hriamnam le anmah ih ralkap mipum cun neh thei ding rual a si lo nain, Bawipa an lam ih a ṭan ruangah, Bawipa a ti kha maw? An bok a ti. Moses le Aaron tiang leilung ah an bok a ti. Kaleb le Joshua kha an riahsiat tuk ih an hnipuan hruk lai kha an thlek. Israel pawl ih ninghan riahsiat cu maw, an hnipuan an thlek ih buri an sin ih leivut an lu an phul aw cu. Kha cu camsiat si ko. Khami nak ih camsiatnak sam lo. Curuangah Moses, Aaron an beidong ih an leilung rori an bok. Pathian hmaiah kan surrender an ti. Joshua le Kaleb an hnipuan an thlek ṭheh. Cutikah Pathian an parah a lungawi. Bawipa lo cun an ti tikah Pathian an parah a lungawi ih a hruai dutdo ih ral tam zet cu an ṭhuat ciamco ih, ziang an ti ding, ralthiam tuk an ti Joshua kha Moses nakin. Ani military lam maw, strategy kha thiam zet ti si, Pathian nih a pek bantuk ti. Khami ah sun lai dir ahcun khami Gibeon ram kha cu horkuam na vei si, ral hruainak bawh cu. Khami ral khan ra cut co ih tuk, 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 a thluk dutdo si ko. Sinain ni thlang, thlang cu ni kha feh rero ih, ni a tlak hi cun khua a thim le vei kha cun kan hmuh lo hi cun ral pawl an tam tuk, an sung ding ti kha fiang. Khatikah Joshua in, "Bawipa," a ti, ka run siar kha ti aw. "E Bawipa, ka ral pawl, na miphun ih hruaimi pawl, Kanaan ram kan thlen theinak dingah hi ral in in kham si kho. Himi ral pawl hi hmun ih ka thluk ṭheh theinak dingah cun tleunak ni tleu ka ṭul. Bawipa, ni kha, van ih ni kha cawlter aw," ti cu. Mak si. Leilung tlun ih kawhhran tum bik Joel Osteen a canganmi The Breakout timi cabu sungah khami ka siar ih cun Joel Osteen ka uar sinsin. Mi hrekkhat in prosperity e ziang e an soisel nain tu bia cu ka uar bik lai. Rick Warren le mi Joseph Prince thawn. Pathian kha ni cawlter aw ti cu. Kha kha zumnak lam ih picang zetmi pa Joel Osteen cun thlarau lamah a hmu fiang. Theologian pawl ih an hmuh ngah lomi, scholar pawl ih an phuan ban lomi rak phuang ka ti kha cu. Pathian a lungawi tuk a ti. A zumnak kha taman zumnak, average zumnak si lo. Mi hrekkhat cun, "Bawipa, i ṭanpi aw, i bawm aw," ti lawng an ti. Joshua cun, "Ni cawlter aw," ti si. Maw, ni nu cawl aw, a ti cun ni cu ṭong thei lo pi, Pathian herhmi si. Pathian kha ni cawlter aw, ti ai si a ti. Ni cawlter ti thlacam kha Baibal ah a um dah lo, Joshua salam. Ni cawl aw, ti. Gibeon nan tlun ah cawl aw, ti. Thlapi cawl aw, ti. Cangan thiam zet cu Joel Osteen thusim a thiam vekin cangan thiam zet, ziang a ti. Kan Pathian hi mangbangza Pathian, amah a rinsantu pawl le anih cu ziang hmuahhmuah ti thei Pathian ti a rinsantu pawl parah a lungawi deuhdeuh a ti cu. a lungawi tuk a ti, Joshua parah kha lungawi tuk a ti. Ziangahtile, ni a cawlter theitu Pathian ka si ti kha a thei, lungawi tuk a ti. Vancungmi pawl a ko i, "Rau, rau, rau kha, vancungmi pawl, zoh hnik uh, ka salpa Joshua kha, zoh hnik uh, ni in cawlter kha, ni cawlter theitu Pathian ka si ti kha a thei ngah. Cawl seh." Lungawi tuk a ti, diriam tuk a ti. Leilung tlun ih boss le cu ngau la, san la ti a, a hnaṭuan an fire mai ding a ti. A zan le si lang a lung a phiuh mai ding a ti. Si lo maw? Naaman ralbawipa kha a salnu in, "Prophet Elisha mi na dam ding," a ti. Cuti a ti, ralbawi si tikah a siangpahrang bawipa hnenah a sim i, Israel siangpahrang hnenah ca ngan sak aw. Israel ram ih mithianghlim Elisha hnenah ka feh ding, nangmah ih ca i ken lawngah ramri ka feh thei ding, a ti. Israel siangpahrang hnenah khan, Syria khan ca rak ngan i, na ram ih cumi in, Naaman miphar kha damter theinak ruah rak dam dingin nan ram luh rak siang aw, a ti. Israel siangpahrang cun zoh i khur hrang, ral do dingin indirectly in i ngiar si ti si maw? Miphar damter ding ti cu Israel siangpahrang ih ti theimi si lo cu. Hi cu ti thei lo ding ih mualpho ding ih Naaman kha ziang man damter thei vat lo ti ding ih.